လူတော်ပုဂ္ဂိုလ်တို့အားစွန့်ကြဲပေးကမ်းတဲ့အလုပ်ကောင်းတဲ့အလုပ်ပြီးတော့မတရားတဲ့ကိုယ်တို့အပြုအမူတွေကရှောင်ကျဉ်တဲ့အလုပ်ဒီခါလေးအကြောင်းအားလျော်စွာဒီပါတိကကြီးဆောက်တည်ပြီးတော့ရှောင်ကျဉ်တဲ့အချက်တွေကရှောင်ကျဉ်တဲ့အလုပ်ဒီလောက်ဆိုရင်မပြီးဘူးလားလို့မလုံးတော့ဘူးလားမေးရရှိပါတယ်ဒါတော့ပြုလို့ရှိရင်အကျဉ်းစားဖြစ်တဲ့လောဘဒေါသမောဟအစရှိတဲ့ကိလေသာတွေပေါ့ဒီတစ်ပတ်ဆုံးငြိမ်ကြီးရောက်တော့တဲ့ကိလေသာတွေဒါကြီးငြိမ်နေတော့လူတွေဖို့တော့ဆိုရင်တော်ပြီပုံကမေးရရှိတယ် So Sayadaw says, as the ordinary worldly people, when we try to perform generous act, whenever there would be people to give something as the acceptors, and we give something to them and perform the generous act, in that way we could have generous mind. And again, as the lay people, worldly people, to have good physical behavior, good verbal behavior, if we just try to observe the 5 precepts, then it is sufficient for those people who are living in the world, engaged with the world. They could have well-controlled physical behavior, well-controlled verbal behavior. In this way, there could be civilized and cultured way of living, so that is also enough for the lay people just to have good behavior following the 5 precepts. And sometimes whenever there would be appropriate time, then we just observe 8 precepts and try to abstain from some unwholesome activities. This way also we can have wholesome behaviors physically and verbally. So our behaviors are quite pure because of those generous acts as well as observance of precepts. Do we need to do anything more apart from those wholesome activities? So such question could be arise in your mind. Do you think just having the generosity or generous mind in your life and having the observed precept, those things are enough for us to be good people as the lay people? Sayadaw would like to know what is your own opinion about that. Just not? Why? Alwadam bebe malu segara tamadi sije masima. And what about the precepts?
if you have well observed 5 precepts, and even sometimes you are observing the 8 precepts, isn't it sufficient for you as the lay people? Chichen metta ne jina jin karuna wa. Shi lo ko yin saတရားနဲ့မတရားတဲ့ကိုယ်တို့အပြုမှုတွေကရှောင်ကျဉ်နေတယ်လို့ဆိုရင်တော့ရှောင်ကျဉ်လို့ကိုယ်မှုလေးတွေစင်ကြယ်ရင်ကြီးနေတယ်လို့ဆိုရင်တော့တစ်ခါမှာမကြည်နပ်เสียမုန်းစရာတွေနဲ့ကြုံရင်မကြည်နပ်ဖို့မုန်းဒေါသတွေဆိုဖြစ်တတ်တာပဲဒီလိုရဲ့အသက်ကိုညင်းစေတပ်ဖြတ်မှုမပြုပါဘူးလို့ရှောင်ကျဉ်ထားရင်တော့ဒေါသဖြစ်လာလို့ရှိရင်ညင်းစေခြင်းနဲ့စိတ်ဒေါသတွေဖြစ်လာလို့ရှိရင်လည်းတတ်ချင်ဖြတ်ချင်တယ်စာရတဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့လည်းတတ်ချင်ဖြတ်ချင်တဲ့စိတ်တွေလည်းပေါ့နေပေါ့ပြောတယ်အဲ့လိုစိတ်တွေလက်ခံထားလို့ရှိရင်ဒီစိတ်တွေဒုက္ခပြီးနေတယ်ဒီဒေါသကိုလိုလိုက်ပြီးတော့လက်ခံထားလို့ရှိရင်ဒေါသဒုက္ခပြီးနေတယ်ခဏဒီလိုက်ရင်ပြတ်သွားတယ်ဒါသူဝကြီးစီကိုအပိုင်စီလို့တဲ့အဘိဓါခေါ်တဲ့လောဘတွေဖြစ်နေတယ်ဒါလည်းမကောင်းပိုင်စီလို့တဲ့စိတ်ကဖြစ်ပြီးတော့နောက်အပိုင်စီတဲ့ပိုင်ကြီးပေါ့မတရားယူတဲ့ပိုင်ကြီးကိုလည်းမရောက်ပါဘူးကိုမပိုင်မဆိုင်တဲ့ကာမကိစ္စတွေမှာပြုလို့တဲ့စိတ်တွေဆိုတာလည်းပေါ်ရင်လည်းပေါ်ပါပဲဒါမှပြောနိုင်တယ်ဒီညလင်းကြီးပောက်ချင်တဲ့သဘောကြီးပဲဒီညမျက်နှာကိုလင်းကြီးပောက်ချင်တာရှိတယ်မိမိအကျိုးအတွက်ငဲ့ပြီးတော့လောဘနဲ့ပောက်ချင်တာလည်းရှိတယ်လင်းကြီးလည်းရှိတယ်နည်းနည်းပေါ့မိမိရှိဝါတွေလည်းပဲအပေါင်းပေါ်ရင်းနဲ့တွေ့ပြီဆိုလို့ရှိရင်အာသာလိုပဲဖြစ်ဖြစ်သူအပြစ်တွေမှာကြောက်လိုပဲဖြစ်ဖြစ်လူဝိဆက်ဆံရေးဒီပြည့်စုံရဲ့အနေနဲ့ပဲဖြစ်ဖြစ်ပေါ်တယ်ကိုယ်လူလျောက်လည်းတောက်ချက်ပေါ်တယ်ဘယ်လိုကတိုက်တွန်းလို့ရှိရင်လည်းတောက်ချက်ပေါ်တယ်ဖြစ်နေတာပဲအဲ့ဒီလိုစိတ်ထားမျိုးတွေဖြစ်နေမတတ်ရှင်းလို့စိတ်မတတ်ရှင်းမှုဆိုလို့ရှိရင်ဒီစိတ်နဲ့စိတ်ထားဟာအောက်တန်းကြတဲ့စိတ်နဲ့စိတ်ထားလို့ဆိုတော့အစင့်နေနဲ့အစင့်နဲ့စိတ်ထားလို့ဆိုတော့လူကြီးလူကောင်းတော်ကောင်းဆန်တဲ့စိတ်နဲ့စိတ်ထားလို့မဟုတ်သေးဘူးဆိုတာကိုသိရှာဒါအဲ့ဒီစိတ်နဲ့စိတ်ထားမျိုးတော့မဖြစ်အောင်သောတိဆောင်နေထားတဲ့သိက္ခာပုဒ်ဒီမပြည့်အောင်ပြုလို့တဲ့စိတ်တွေတော့မရှိရအောင်အစင့်စိတ်ကိုတူးကြည့်ပြီးလူနေပါလေအဲ့ဒီလူရဲ့အလုပ်ကတော့စိတ်ဉာဏ်ထိန်းသိမ်းတဲ့အလုပ်ပါပဲ Sayadaw says, when you are performing the generous act and observing specially 5 precepts, occasionally 8 precepts, to have controlling power in physical and verbal unwholesome behaviors, through which generally you can develop loving kindness, compassion, and you might have feeling with others as your own, where feeling of oneness would be there, but just having such type of simple wholesome behaviors
and just having the controlling power to control the defilement of transgression, but you couldn't have real control on the strong type of mental forces which could be arise at any time. Sometimes there may arise such unsatisfactory feeling in your mind, unpleasing feeling on your mind, disturbing feeling on your mind, real control of your mind, just observing the precept, just the power of the observance of precept. So you can easily broken your precept because of that strong, powerful, hating mind. Again, if there would be strong type of greed to possess others' property by force, sometimes the mental powerful desire could arise as the covetousness. Because of that feeling of covetousness, you couldn't have control just observing the precept. So therefore you can easily take others' property by force. You can even plunder others' property, rob others' property, steal others' property, so you can break the second precept. And if there would be a really strong type of lustful thought, craving in your mind, arising powerfully, very easy to break the third precept if you don't know how to control your mind from that powerful desire of lust or craving. So in that way you can easily break down your precept. And if there would be some type of strong feeling of hatred towards the other people, and you desire to do something harm to others using the false speeches, harmful speeches, with troublesome affairs in their life. So in that way you can easily break the fourth precept. Again, sometimes because of you are living in the society, you might have a lot of friends, intimate friends, near and dear friends, and sometimes you are going to attend the parties, and sometimes you are going to have entertainment as the picnic. At the time they can push you to take little bit because at that time you may not be able to avoid and you don't want to break your friendship. So easily break the fifth precept, just having a little sip a little sip. So in that way you can easily break down the fifth precept if you don't have real control in your mind. So therefore Sayadaw says how you can easily break all the precepts if you don't have real.
ကိလေသာရဲ့အချုပ်ချယ်ခံရတာဒီအချုပ်ချယ်ခံရတော့ဝိမု ക്തി ခေါ်တဲ့လွတ်လပ်မှုမရှိဘူးဒီအချုပ်ချယ်ခံနေလို့လွတ်လပ်မှုမရှိတဲ့မြတ်ဒီကိလေသာတွေနဲ့စပြီးတော့ဆင်းရဲဒုက္ခရောက်ပေါ်လာတာဒီကြတယ်ဒါဒီကိလေသာတွေကလွတ်မြောက်အောင်ဆိုပြီးတော့သူတို့ရဲ့အချုပ်ချယ်လွတ်မြောက်အောင်ဆိုပြီးတော့လွတ်လပ်ရေးရဖို့သိရေးကြည့်ပါတော့ဒီ freedom fighter ဖြစ်ဖို့ပါတယ်ကိလေသာတွေအဲဒီကိလေသာတွေလွတ်အောင်လုပ်တာဟာကိလေသာတွေငုတ်ခံရဲ့အရှုံးပေးတဲ့ဘဝနေပြီးတော့တကူကြီးတော်ဆံပြစ်တာလေဓမ္မပြောင်းလဲပြစ်တာလေကောင်းတဲ့တန်ရှင်းတဲ့တိုးတက်တဲ့အနေနဲ့ပေါ့လေပြောင်းလဲပြစ်တဲ့အတွက်တော့ကပါပြုပြင်ပြောင်းလဲတော်လာတဲ့အလုပ်ကို revolution ခေါ်တယ်လို့ဒီမှာလည်းဓမ္မ revolution လို့ပြောပါတယ်အဲလိုပြုပြင်ပြောင်းလဲတော်လာပြစ်လိုက်မှကောင်းတဲ့အခြေအနေတန်ရှင်းတဲ့အခြေအနေရောက်ပြီးတော့ဒီအချုပ်ချယ်တွေကလုံးရောက်ပြီးချမ်းသာမှုရနိုင်ပါပါ And Sayadaw also says, until we could have such powerful control in our mind, we couldn't raise our human life to have real upliftment in it. So it is the mental power through which you can give up all the unwholesome activities, then only there could be upliftment of the human behavior. As much as you uplift your human behavior, so much your life also raises up, and you would be in the high standard position. If not, if we try to think our whole life structure, then we can easily realize that we are the prisoners of those strong defilements such as greed, hatred, delusion, and so on and so forth. We couldn't get rid of such powerful bondage of that defilement. We never have any kind of freedom if we couldn't get rid of those defilements. So whole life we are the prisoners of greed, hatred, delusion, and so on defilements. So Sayadaw says, if you want to gain the freedom from your life, you need to get out from the prison of the defilements. To do that, you need to be a real freedom fighter. If you couldn't fight with the defilement, you couldn't get the freedom. Therefore, it is necessary to have some strong change in your life. Then only you will be free from the defilements, and you will have the
real change in your life. To have that kind of change, you need to revolt. In appropriate way, lawful way, legal way, not illegally. So therefore Sayadaw says, Dhamma Revolution is necessary. If you revolt with the Dhamma, and according to the Dhamma, then you will become real revolutionist as well as real freedom fighter. လောကမှာအုပ်ချုပ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့စနစ်မကြိုက်လို့ရှိရင်ကြော်လွန်ပြရတာပဲပြုရင်ပြောင်းလို့ပြရတာပဲဒီလိုဖြစ်နေချက်ကြီးအုပ်ချုပ်ခံရတဲ့အခါအုပ်ချုပ်ခံပုဂ္ဂိုလ်တွေဟာနေချက်အလိုလိုက်နေရတော့အားကလည်းနည်းတော့သူရဲ့အချုပ်ချယ်ခံရတော့မလွတ်လာဘူးဒီတော့လွတ်လပ်ဖို့ရာအတွက်ရုပ်ခံရတယ်ပြုရင်ပြောင်းလို့ဖို့ရှိရတယ်နေချက်အချုပ်ချယ်တွေလွတ်အောင်ကြိုးစားလွတ်သွားပြီဆိုလို့ရှိရင် freedom ဆိုဖြစ်သွားတာပဲအဲဒီ freedom ဖြစ်ဖို့ရာ evolution လုပ်ရတယ်ပေါ့သူ့ဒီပဲတိတိကျရဲ့အချုပ်ချယ်ခံတယ်တိတိကျကြေးကြော်ရှင်နေရတာဆင်းရဲလာပါပြီငယ်ငယ်ဘဝလေးထားပါတော့ဒီခုဘဝပါပဲတိတိကျအလိုလိုက်လို့ဆင်းရဲဒုက္ခရောက်ခဲ့တဲ့ဟာကြီးပြန်တွေ့ကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကြောက်စရာလန့်စရာအမှန်ကောင်းပါတိတိကျအလိုလိုက်လို့ကာယကံရောက်ဒီကံရောက်ဒီစိတ်ဒီဘဝပြီးတော့ဆင်းရဲဒုက္ခကြီးသိနေရတာပဲသူတို့အလိုလိုက်နေလို့ရှိရင်ဒီလိုပဲဆက်ပြီးတော့လည်းဆင်းရဲနေဦးပါတော့ဒီတော့သူတို့ရဲ့အချုပ်ချယ်သူတို့ရဲ့အလိုလိုက်ကားတော့သူတို့ရဲ့ချုပ်ကံမှုကမလွတ်လပ်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့ဆင်းရဲတဲ့အခြေအနေကိုသိမြင်ပြီးတော့တင့်တော်ချက်လက်တဲ့လက်နဲ့ပေါ်ပြီးဆွဲကင်ပြီးတော့ຢာတွေကိုတိုက်ထုတ်ပြီးဖို့ဒါလိုပါလေ In the ordinary life, if the governing body giving lot of troubles to us, keeping us as the prisoners without having any freedom in all sorts of social activities, and if you don't have satisfaction with the governing body, then in your mind as well as in your life there comes the thought how to change the governing body, how to revolt them to gain freedom in society, freedom in life. Especially if you have to live in colonial state and the imperialists are there to suppress you, not to have any kind of development in various worldly aspects. You want to get rid of such type of difficulties and suppression, so you try to be very active to revolt yourself, organizing all sorts of organizations to put away the powerful governing body to get the freedom. And if you could be successful in your revolutionary act, then you will get freedom and you will have your own free governing body
and you can do freely whatever you want to have. The development in your life as well as in your society. So Sayadaw also says, leave all those ancient, unseen suffering life. Try to see our present life, how we are governed and overpowered by such hidden defilements in our whole life or in your whole life, and how they made us, made you their servants, to have everything done for them, giving lot of troubles to you. If you don't realize how you are suppressed by those defilements and make you servants to fulfill their desires, fulfill their necessities, then the defilement will be there to give you all sorts of punishment, all sorts of troubles and difficulties in your whole life. You couldn't get rid of the powerful grab of those defilements. So therefore it is also necessary to have some change to get rid of the strong hold of the defilement. You need to have freedom from the strong grabbing of the defilements. So therefore Sayadaw says it is necessary to have Dhamma Revolution to get rid of the defilements and to have your own type of freedom to gain the peace and happiness in your life. စောင့်ကြည့်ဆောင်နေထားတဲ့ဒီလပြည့်စုံရင်ပဲတော်တော်လေးကြမ်းတမ်းတဲ့ကာကမြောက်စီကမြောက်တစ်ဖက်ဆုံးရောက်သွားတဲ့ကိလေသာတို့အလိုမလိုက်ရတော့ဒီမှာစောင့်ကြည့်နေတာကိုရင်းစာတရားထားပြီးတော့စောင့်ကြည့်နေတော့သူတို့အလိုလိုက်တယ်လို့ရှိတော့သူတို့အလိုမလိုက်တော့သူတို့ရဲ့အချုပ်ချယ်ကလွတ်သွားတယ်သူတို့အချုပ်ချယ်ကသူတို့ကတော့ freedom ဖြစ်သွားတယ်အဲ့ဒီခါမျိုးမှာကိုယ်လိုမျိုးစင်ကြယ်ကိုယ်ကြီးမဟုတ်ရင်ကြီးရတယ်တီလာနဲ့ချက်ချင်းပဲတော့ကြောင်းပဲပြတာတီလာဓမ္မနဲ့ချက်ချင်းကြောင်းပဲပြတယ်တီလာဒီမကျိုးပေါက်ရအောင်ထိန်းသိမ်းဆောက်ရှောက်ခြင်းအားဖြင့်ဆောက်ရှောက်လို့ဖြစ်နေတဲ့ကိလေသာတွေအဲ့ဒါကမှတိုက်ပလိုက်တာပေါ့လွတ်လပ်အောင်ဆိုပြီးတော့တက်ခိုက်တယ်တက်ခိုက်ပြီးတော့သူရဲ့အချုပ်ချယ်လွတ်သွားတာစင်ကြယ်ကိုယ်လိုလေးစင်ကြယ်တန်ရှင်းနေရင်ကြီးကိုယ့်ဘဝကိုပြန်ကြည့်ပါဒီလောက်ဆိုရင်ပဲတော်ချင်းမှုကြီးကောင်းတာSayadaw says we are really revolting the defilements when we observe precepts. Through the precepts we are fighting with the defilements of transgression. When we observe and protect those precepts which we try to take vow not to break them, and if you are really protecting those precepts, whatever you have observed during that moment, you are getting rid of those transgressive defilements. So you are free from those unwholesome defilements, and you are really purifying yourself from those defilement of transgression. You are getting
freedom from the defilement of transgression. So in this way, during that observance of precepts, you are clear from the rough type of defilement. You are free from the strong hold of the grosser type of defilement. So in this way, you could purify your physical and verbal behavior, having the wholesome behavior. That type of purity also should be praised. That means until you are really protecting your precepts, you are observing the precept without having any kind of damage on those precepts. So you really have the clarity of physical behavior and verbal behavior. When you have clarity of physical and verbal behavior, some sorts of mental purity and mental clarity is there. So therefore you also become the praiseworthy people during that observing moment of the precepts, and you are free, you are getting freedom during that moment. အဲ့ဒီပြောင်းလဲမှုဟာတန်ရှင်းသောပြောင်းလဲမှုကောင်းသောပြောင်းလဲမှုစိတ်တန်းကြသောပြောင်းလဲမှုဒါတော့သူများနည်းနည်းမှမကြည့်ကြစေပဲနဲ့ကိုယ့်အတွက်အလုံးအကျိုးများသောပြောင်းလဲမှုဆိုတာပေါ့လေတွေ့ကြည့်လိုက်လို့ရှိရင်အခြေခံကြီးအဖြစ်အလုံးကြည့်နေစေကောင်းတယ် Sayadaw says those changes are really good changes, wholesome changes, uplifting changes, because during that moment, during that time, you are free from harming any other beings. You are really trying to have benevolent thought towards the other being, comparing yourself as your own being, as your own life. So you are free from harmful activities. So therefore, that moment, that time is precious time for you, and that change is actually great change, pure change, wholesome change. So therefore Sayadaw says it is praiseworthy moment, uplifting moment, high grading moment. This is the chica, this is the Janzaru, Chochega, Luyopi. Say time of China, this is the Chochega, Luyopuya, Joyfully. We will see me in the deep and on the diary. After me, a yogi Puya. Say time of China in the Kiddy. Look at it, do it a Chochega, look at it. Do it a cage on Chema, because she mentioned in the book. Do it a Richie, they went up the town. Let me hear on the solution. So you have a I be one back with 6 ideas. Only pay. Don't need to charge you for it. The book Muyali, but yet I find it on nearly on your side.
ဖြောက်မှန်တဲ့အကြောင်းရဆိုင်မှုရဲရဲရင်းရင်းတဲ့အကြောင်းရဆိုင်မှုပေါ့ဒါလေးရှိတယ်စိတ်နည်းနည်းမှရော်ရဲမသွားစေပဲနဲ့ခက်ကျင်းချင်းအကြောင်းရဆိုင်မှုရှုခွင့်ရှုခွက်အာယုံစီစိတ်အမြဲတည်းရောက်သွားအောင်ဆိုပြီးတော့တောအားလေးအမြဲတည်းပြီးသူရဲ့တောအားပြီးမှုကြောင့်စိတ်ထဲမှာဖြစ်နိုင်တဲ့လောဘဒေါသကိလေသာတွေလက်မခံတော့ဘူးပယ်လာလိုက်တယ်စိတ်ထဲမှာဖြစ်မလာတော့ပယ်လာလိုက်တာဒါ evolution ပဲအဲ့ဒီ evolution တဲ့တန်တာနဲ့ကြောင်းရဆိုင်ပြီးနေတော့ဝိရိယနဲ့ကြောင်းရဆိုင်ပြီးမိတဲ့ရှုခွင့်ရှုတဲ့ကောင်းပုံကအစအာရုံမလွတ်တတ်မှတ်မိတယ်တတိကလေးဖြစ်လာတယ်အဲ့ဒီတတိကလေးကမိမိရဲ့စိတ်ဆက်ပါလောဘဒေါသကိလေသာမဝင်ရအောင်အကာအကွယ်ပေးထားဆောက်ရှောက်ထားဘယ်လိုကောင်းလဲဆိုမြဲဆိုရှုရအာရုံမှာစိတ်ကလေးစူးစိုက်ပြီးတော့ကြာတယ်အဝိကေဘောစမာဓိဆိုတဲ့မပြတ်မလွတ်ဘူးဒီမှာပဲစီယုံကြာသွားစီယုံကြာသွားတဲ့အခါမိမိရဲ့စိတ်ပုစုကွဲမလို့ပြတ်မလို့ဘူးကောင်းတဲ့သဘောလည်းမရှိဘူးစူးစီတိတ်တဲလေးရှုရအောင်ပါလားခါစုပြီးတော့ရက်တဲ့အနေနဲ့တည်ငြိမ်ပြီးတော့နေတာပဲအဲ့ဒါလိုအခိုက်မိမိရဲ့စိတ်ကလေးစဉ်းစားစားစိတ်ထဲမှာဖြစ်နေတဲ့ပြယုဌာဏကိလေသာဒါကိလေသာမှာဝိမလာရောက်မလာတော့တစ်ချက်မှတစ်ချက်ကင်းတော့တစ်ချက်မှတစ်ချက်ကင်းတာတမလေးမှနေအချိန်လုံး60ကင်းတယ်။ဒီအဆက်မှနေလို့ရှိရင်ဆက်မှတော့အမှတ်တစိတ်တယ်ပေါ့။အဲ့ဒါကြီးကင်းနေတာပဲ။ချက်ချင်းပြောင်းလဲပြီးတော့ပြောင်းလဲတဲ့နီးပေါ်ဒီတော်လာပြီးတော့ချက်ချင်းပဲစိတ်အမူအရာလေးတန်ရှင်းပြီးတော့တန်ရှင်းတော့ပြောင်းလဲကောင်းတော့ပြောင်းလဲတိုးတက်တော့ပြောင်းလဲထက်တန်းကြတော့ပြောင်းလဲကိုယ်တော်ကအများတော်ကိုကျေးဇူးရှိတယ်ပြောင်းလဲဘူးပြောင်းလဲမှုတွေရှိတယ်စိတ်ဝင်စားကြတော့ဒီကြည့် Sadhu says, in such a way, at first you are trying to get rid of those transgressive defilements and trying to gain the freedom from those defilements. After having the rough type of freedom, again, if you try to develop your energy to fight with those defilements which are more powerful than those rough type of defilements, and you are trying to have some kind of mental force to fight with other types of defilements. For the example, Sayadaw says, now you are practicing Satipatthana Vipassana meditation. You are trying to have strong mental power to possess strength of your mind. The strength of mind doesn't come itself. You need to have various mental forces to gather the energy to have the strength of mind. So therefore, each and every moment you are striving for something. You are trying to get energy for something.
So while you are sitting to do the practice, in practical way, immediately after sitting, you try to focus your mind on the abdominal area. Then what would you do? You try to direct your mind to get the primary object as the rising or falling. So whole focus of your mind is to be well focused on the abdominal area, to catch each and every process of rising or falling whenever they arise at the present moment. To get the rising as rising from the beginning to the end as the whole process, simple effort doesn't work. You need diligent effort, forceful effort, powerful effort, energetic effort. So all the time you are trying to push your mind towards the rising process or the falling process, to get the rising as rising and falling as falling. Not only just to see the form of abdomen, not just only to see the process of rising or falling, or the manner of the abdomen, or manner of the rising, but you are trying to find out something which is unusual and which is the real thing to find out. So if your directing power or your effort or your endeavor is really forceful, then you can see each and every rising and falling process, some type of natural phenomenal aspects. Sometimes you may see as that is the driving force. But there is another type of mental force which sticks together with the energy to get the whole process of rising as rising or falling as falling. So you become very alert to get the immediate process of rising and the immediate process of falling. So that is your observing power coming together with the energetic energy or the effort. So when there would be the observing power or awareness, or the, as you use as mindfulness, the carefulness, then you will get rising as rising precisely. You don't miss the rising. To note as rising, to get as rising with the phenomenal processes. And if you have such precise observing power, your mind does not wander anywhere. It will stay sticking with the object. Your mind followed together deep into it. It seems digging inside. That is the power of concentration.
another mental force. If you have that mental force, you never miss the rising to get clearly in your noting and knowing as rising, or the falling process as falling. So whenever you have the effort in noting of rising, and whenever you will have the observing power or the carefulness, watchfulness or mindfulness together with the rising or falling process, and whenever the concentrated mind direct approaching towards the object will be there, try to see your mental state and try to see your mind. Could there arise any kind of defiling forces during that moment when you possess those three types of mental force? Never. So you are free from those defilements. There couldn't be greed, there couldn't be hatred, there couldn't be delusion or illusion or not knowing anything. So each and every time if you have that force or those forces, then your mind would be free from another type of defilement, which we may say as obsessive defilement. You are free from obsessive defilement. Not only you are getting freedom from transgressive defilement, now you are getting freedom from those obsessive defilements. So in this way you will get more and more powerful mind and mental condition during the practice. So therefore Sayadaw says the practice is the real revolutionary power to become a freedom fighter and to have a real revolution in your life to get rid of those strong, powerful defilement forces. လောဘကိလေသာတွေကကိလေသာတွေအချုပ်ချယ်ကမလွတ်လပ်သေးဘူးကြောင်တော့မှတော့အရေးကြီးတဲ့ကိလေသာတွေအချုပ်ချယ်ကလွတ်လပ်ရေးအတွက်ချုပ်ချယ်ကလွတ်မြောက်ရေးအတွက်ပေါ့လေဒီခုလိုအချိန်လေးတွေကြိုးစားလို့ဒီခုနဲ့ဒီခုဆက်ဆံပြီးတော့အချိန်ရအပြည့်သွားရင်လည်းသိအားရစရာကောင်းတာချုပ်ချယ်လွတ်တယ်ဆိုဒီရဆိုင်ရရှင်းတော့တယ်ကြိုးစားမှုရှိသလားအချုပ်ချယ်ကလွတ်လေလေဒီရဆိုင်ရတာရှင်းနေတယ်ရှင်းလာလို့ရှိရင်ကြည်လင်းလာတာပဲကြည်လင်းလာလို့ရှိရင်နှစ်သိအားရမှုဒီတီးလို့ဒီကြောင့်မှုလို့ပြီးတော့ချမ်းသာမှုဆိုတာတည်ငြိမ်မှုဆိုတာနောက်ပိုင်းအလိုရောက်လာတာပြီးတော့ကာကွယ်ရေးဒီမှာရှိထားတော့ကာကွယ်တော့လုံထုံးနေတာပဲဒီကနေ့နောက်ဆက်ပြီးလုံရှုံတော့အေးချမ်းတာပဲကာကွယ်မှုကောင်းလို့ရှိရင်လုံချုံတော့အေးချမ်းလို့ရှိရင်အဲ့ဒီသဘောတရားတို့ဟာခုန freedom fighter အတွက်ပေါ့ဒီပြည့်စုံချမ်းမြေ့ဖို့အကြောင်းဖြစ်တာလေ Sayadaw says, if you could possess such momentary mental powers each and every time, then each and every time your mind frees from those strong defilements, powerful defilements. Whenever you are free from those defilements, your mind is well protected from the defilement.
And that protection is the cause to have security in your mind. Through protection you will get the security. And when you will have security, there will be peace of mind. You don't need to have any kind of excitement when you are in secure place. Joyous feeling. My mind is now free. My mind is well secured. So, feeling of rapture arises in your mind. When rapture will be there, follows the bliss together. So, as much as you are getting rid of defilement, so much you will get the protection, you will have the security, and you will enjoy it. Real peace you can see momentarily during such period when you are engaged really with those strong, powerful mental forces to drive away the defilements. That is, Sayadaw says, blissful moment, happy moment, peaceful moment for you. Although you are not really getting rid of defilement, but you can see momentarily how you are really in peaceful condition, secure condition, protected condition. So in that way you can realize how important to get rid of those defilement and have the freedom from defilement, revolting it forcefully. And you will become gradually the true freedom fighters. ဒီနေ့ပြည့်တော့ပါပြီဒီနေ့လည်းပဲလူပိတရားနဲ့နာရပြီးတော့လမ်းကိုလက်ခင်စနေစုတရားနဲ့နာရဆိုတော့တရားတွေနာရတယ်၃နာရီကြာတယ်တနာရီပဲပေါ့ကိုယ်လည်းတနာရီဆိုတော့ဒီတရားနာရတဲ့အချိန်ကအားလုံးပေါင်းလို့ဆိုရင်တနာရီပဲဖြစ်သွားတယ်ဒီနေ့လာတော့အဆုံးတက်ကြပါဘူးနောက်ခါကျမှလည်းဆက်ပြီးတော့ Sayadaw says, now already 1 hour is completed. Today you have too much listening. You have already listened to the introductory tape, and you have already listened to the guiding tape, and now you are again listening the discourse from Sayadaw. So whole day you are engaged in listening to the discourses. Sayadaw says, if you water too much to the plants, then the plants may die. So therefore it is not useful to watering too much. So today you have too much watering. The Sayadaw says he will continue to explain about the practice of Satipatthana in coming days. For today the discourse will be ended now.